Ikibazo c'igitoro rero kiriko kiragaragaza urugero abategetsi canke abaserukira abanyagihugu bakunda abanyagihugu mu bikorwa vy'inama nshingamateka vyo kuri uyu wa kane, aho umutumire yari umushikiranganje mu vyajejwe harimo amasoko ntanganguvu yasavye umushikiranganje ko yobaronsa igituro cihariwe n'abashingamateka gusa kugira ngo babakureko agasuzuguro k'abanyagihugu. Nashaka mbaze nyakubahwa umushikiranganje mbega mwebwe munwera hehe igitoro? Ico ni cambere. Hanyuma ikigira kabiri naco nashaka nongere ndamusabe, mbega iyo station munwerako ntivyokunda ko abubahwa abashinga amateka nabo bayinwerako? Nukuri ni ibintu biteye isoni cane, kandi naho twicaye ngaha bamwe turababaye cane. Ubu tugeze ahantu badutera amabaje abapolisi tugeze ku ma station, nuko tutabivuga duhorera ibanga gusa. Biramaramaje cane. La fois passée jewe n'umukenguza amateka batubwiye ati murabashinga amateka, yego murabashinga amateka, ngo murakabura mutabaye abashinga amateka. Mwari kuba abashinga amateka igitoro cari kuba kibuze nkuko ku mayira abiri hajya mu Carama kuri station niho byabereye. Nukuvuga twatonze kuva 12 tuvuye ngaha ku kazi, twahavuye saa 6 z'ijoro, igitoro batubwira ngo kidukamiye ko twatashe uko nyene. Batubwiye ngo nituvugane ngo n'umudokoro, umudokoro yaduteye ibaje. Nukuvuga umutwara tumutelefone yavuze ati jewe nta jambo mfise, uri kuri tere niwo mutegerezwa kuvugana akabafasha ikibazo mufise. Kugazi yaho abo twatelefona bose batubwira uko nyene. Abashinga amateka bazima tukabura n'abantu badufasha kugira turonke igitoro buce dutonde ku kazi k'igihugu. Nukuri birababaje cyane. Twagira dusabe nkuko ijambo ry'Imana rivuga ngo babare bagenzi banyu nkuko namwe mwibabara, mudufashe mutugirire imbabazi. Iki kibazo c'igitoro by'ukuri mutubabarire, mudufashe, mwotubwira ngo abashinga amateka mwese station tubahaye kuza muranywera ko nijya. Ndazi yuko byokunda kuko n'umupompiste no musi afata ingingo yuko ugiye kunywa igitoro utamuha inoti ya 10 nta gitoro umuha. None umupompiste ko afata ingingo kandi ahembwa bigakunda, cyangwa umupolisi ko avuga ati ntushobora kwinjiza imodoka ngaho utamuha inoti ya 5, ko bafata ingingo bigakunda. Mbe hariho ije umushikiranganje ushobora gufata nk'itegeko kitokunda. Aho hantu je ngo manda hiyumvira ko cyane. Nibaza ko iki kibazo cyacu mugifashe mu ngiro by'ukuri mwoduteturura mu bene gihugu. Mu minsi heze umukuru w'inamashinga amateka yarakariye abo muri Regidezo, aravuga yuko bimaramaje kubona muri Regidezo badashobora gutanga igitoro. Ubu naho umwubahwa umushinga amateka ariko arasaba yuko boronswa station yabo ibaha igitoro, ngo kubera ko basigaye basuzugurwa n'abene gihugu. Nashaka mbaze nyakubahwa umushikiranganje mbega mwebwe munwera hehe igitoro? Ico ni cambere. Hanyuma ikigira kabiri naco nashaka nongere ndamusabe, mbega iyo station munwerako ntivyokunda ko abubahwa abashinga amateka nabo bayinwerako? Nukuri ni ibintu biteye isoni cane, kandi naho twicaye ngaha bamwe turababaye cyane. Ubu tugeze ahantu badutera amabaje abapolisi tugeze ku ma station, nuko tutabivuga. Umushinga amateka ati nukuri bisigaye biteye isoni. Ati kandi naho mubona twicaye ngaha mu nama nshinga amateka bamwe turatuntuye cyane, turababaye cyane. Ati dushitse aho twerekana amabaje abapolisi barayadutera, abene gihugu bakadusuzugura, bati mbega mwebwe ni mwebwe bashinga amateka bavugwa? Bati none mwebwe mubereye hiki kubona tugira ingorane nk'izi zose? Duhorera ibanga gusa. Biramaramaje cyane. La fois passée jewe n'umukenguza amateka batubwiye ati murabashinga amateka, yego murabashinga amateka, ngo murakabura mutabaye abashinga amateka. Mwari kuba abashinga amateka igitoro cari kuba kibuze nkuko. Tukiri ngaha nyene murumva yuko avuze ati abanyagihugu basigaye bababaza bati mbega mwebwe burya murabashinga amateka? Nabo bati ego turabashinga amateka. Bati murakabura mutabaye abashinga amateka. Mwoba abashinga amateka ibintu bikagenda nkuko
biriko biragenda. Nagomba mbaze mwebwe muriko muranyumviriza, mbega abenegihugu barushe bakavuga amajambo nk'ayo bati murakabura mutabaye abashinga amateka, iyo aba mwari abashinga amateka ubu tuba turiko turaronka igitoro. Mbega abo benegihugu boba babivuze hageze? Umushinga amateka ajejwe iki mu gihugu? Umushinga amateka niwe ajejwe gukora amategeko mu gihugu. Umushinga amateka yitwa umuregistrateur. Umushinga amateka n'umuntu akomeye cyane mu gihugu. Abashinga amateka nibo bajejwe gukontorora ibikorwa vya leta. Mbega leta iriko ikora ibikorwa neza? Mbega leta iriko iratunganiriza neza abenegihugu? Ivyo abashinga amateka babikora mu kibanza c'abenegihugu. Mu gihe abo bashinga amateka basanze leta itariko iratunganiriza neza abenegihugu, mu gihe abashinga amateka basanze leta itariko iravyifatamwo neza, kumbure bivuye ku bunyonozi canke mwitunganywa nabi ry'ibikorwa bajejwe, abashinga amateka ku neza y'abenegihugu basanzwe baserukira barafise uburenganzira bwo gukura leta yose hakaza leta nshasha. Ico nico bita mu rurimi rw'igifaransa motion de censure. Guhera ku mushikiranganji wa mbere na leta yiwe yose bose barabirukana. Iyo rero umwenegihugu yatoye umushinga amateka atazi ico agiye gukora, ni bamwe bashika mu nama nshinga amateka igikorwa cabo ari kuduza amaboko gusa. Ibintu bikononekara, wa mwenegihugu agatota, kandi yari kuvugirwa na wa mushinga amateka, umunyagihugu ubuzima bukageraho bumunanira. Turetse ibintu vya baragi, abashinga amateka benshi, simvuze bose murambabarira, igikorwa bategerezwa gukora sico bakora. Ndababeshe nunguka iki? Ibiriko biravyerekana si ibi bikurikira, sibo bariko baravyivugira. Ku mayira abiri hajya mu Carama kuri station niho byabereye. Nukuvuga twatonze kuva 12 tuvuye ngaha ku kazi, twahavuye saa 6 z'ijoro, igitoro batubwira ngo kidukamiye ko twatashe uko nyene. Batubwiye ngo nituvugane ngo n'umudokoro. Umudokoro yaduteye ibaje. Nukuvuga umutwara tumutelefone yavuze ati jewe nta jambo mfise, uri kuri tere niwo mutegerezwa kuvugana akabafasha ikibazo mufise. Kugazi yaho abo twatelefona bose batubwira uko nyene. Abashinga amateka bazima tukabura n'abantu badufasha kugira turonke igitoro buce dutonde ku kazi k'igihugu. Nukuri birababaje cyane. Twagira dusabe nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo babare bagenzi banyu kuko namwe mwibabara. Mudufashe mutugirire imbabazi. Iki kibazo c'igitoro by'ukuri mutubabarire, mudufashe. Mwotubwira ngo abashinga amateka mwese station tubahaye kuza muranywera ko nijya. Ndazi yuko byokunda kuko n'umupompiste no musi afata ingingo yuko ugiye kunywa igitoro utamuha inoti ya 10 nta gitoro umuha. None umupompiste ko afata ingingo kandi ahembwa bigakunda, cyangwa umupolisi ko avuga ati ntushobora kwinjiza imodoka ngaho utamuha inoti ya 5, ko bafata ingingo bigakunda. Mbe hariho icyo umushikiranganje ushobora gufata nk'itegeko kitokunda. Abashinga amateka bafise ubushobozi bwose bw'ushobora gukura umushikiranganje mu gihe ariko akora ivyo adashobora. Ubu babashinga amateka batanga amategeko nibo bariko bararirira umushikiranganje. Ibintu rero je numva umengo vyarabaye urudubi. Leta ntiriko iratunganiriza bene gihugu nkuko yategerezwa. Leta iriko iragaragaza ko idafise ubushobozi bwo gutora inyishu z'ibibazo bihanze abene gihugu. Abashinga amateka bariko baragaragaza yuko badafise ubushobozi bw'ushobora gukontorora canke bw'ushobora kuraba gusuzuma ibikorwa leta ikora, kugira ngo basanze iriko irabikora nabi bayibogoze. Murumva yuko twahava tuvuga yuko ibintu vyose bitakiri mu rutonde. Aho hantu je ngo manda hiyumvira ko cyane nibaza ko
iki kibazo cyacu mugifashe mu ngiro by'ukuri mwoduteturura mu bene gihugu. Ubu murumva yuko abashinga amateka batakivugiye umwene gihugu, ubu basigaye bivugira bo nyene bati turose sitasiyo y'iwacu, abene gihugu nabo birabaraba. Turakeneye yuko aka gasuzuguro abene gihugu badusuzugura katuvako. Ahubwo umushinga amateka niwe yasuzuguye abene gihugu, kuko abene gihugu n'ababosi nibo babashira n'ivyo bibanza. Izo modokari bariko batwara kuri ayo masitasiyo n'abene gihugu bazigura, amahera bahembwa n'abene gihugu bayatanga. Bababaza bati ni kubera ko turiko turamererwa nabi kandi muri ngaho, urabandi nabo ngo nagasuzuguro. Sagasuzuguro, ahubwo abene gihugu bisigaye vyabarengeye. Aha hantu Murundi wese ariko aranyumviriza avyumve neza, ntidusubire kuhakorera ikosa. Il y a un nouveau système qui est en train d'apparaître devant nos yeux éblouis, c'est l'ineptocratie. Ubu ati hariho iyindi systeme iriko iradushwara. Iyo systeme ayita ineptocracy. Ineptocracy twumvamwe ijambo inapt rya kera, ijambo ryakoreshwa kera, ariko ubu hakoreshwa ijambo inept. Bisigura ukudashobora, ubujuju. Ati yo système C'est un système donc les gens les moins capables de gouverner sont élus par les gens les moins capables de gagner leur vie. On est en ineptocratie, c'est-à-dire que ça fait maintenant 25 ou 30 ans qu'on a des gens qui sont élus qui sont incompétents. Iyo système niyo yise ineptocracy. Turabe neza rero muri ibi bihe ntidusubire gukora amakosa yo gutora abantu ngo nuko bari mu migambwe kanaka, ngo nuko bari mu byo bita ubwoko kanaka, ngo nuko dusangiye ibi na biriya, canke ngo nuko baduhaye amahera, nuko baduhaye amacupa y'inzoga. Iki kintu kirababaje. Harageze yuko tugira ivyiyumviro by'abanyagihugu bakuze, abantu batora umuntu kubera babona yuko ashoboye, abantu batora umuntu kubera babona yuko abafitiye imigambi ishobora kubateza imbere. John Maxwell ati vyose bipfira canke bikirira ku burongozi. Twisuzume rero twebwe abarundi ntiduhave dusanga turiko twerekeza muri iyi systeme ya ineptocracy. Genda cahwihwisha sindabona neza aho tugeze, ariko mwebwe mukurikiranira ibintu hagufi mushobora kuba muza mubona systeme turimwo naho je ntarayibona neza. Twohava tumererwa nabi cyane gusumvya uko tuvyiyumvira mu gihe twoba tutarashobora gusoma ibihe turimo. Mu gihe twoba dushobora gusoma ibihe igihugu cacu kigezemwo, twoba tugomba gukira. Karatsinda ngo ibuye riserutse ntigica isuka. Ariko iyo ugwaye hanyuma ntumenye ico ugwaye, urasinzikara mbere hari naho utahava. Imana yo mwijuru nibahezagire cyane, reka twibararize rwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishuri y'abarundi bose turamuhaye kaze. Ntimwibagire kugira subscribe, j'aime, partage no gufyonda kuri kakazogera kugira ngo icigwa cyose dushizeko uce ukironka. Mu yandi majambo kugira ngo uce umenya ko cashitse ku rubuga.